Nyandɛŋ kɛ Mabior. Nyandɛŋ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat. Nyandɛŋ cɛ wä cɛ pel, wec min te nɛy ɔ, thil mi lɛ nɛy ɔ. Jäl nɛy kɛ nɛy dɛn i̱ baŋ la wi̱i̱ni kɛ lɔrɔ. Thilɛ mi lotdɛ. Jɛn ni ɛn ma ɛn vice president cä ŋu la̱t. Ɛn jɛn ruac Nyandɛŋ canɛ jɛ liŋ kɔn diaal. Diɛw ya ciɛɛr ɛlɔ̱ŋ, ca ciɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɔn ti ŋuan. Cɛ lar bä jɛn i̱ cäŋɛ ni ɛn kuäär bä cikɛ jek. Tekɛ kɛ run ɛ bä cikɛ jek. La Kiir kɛn ba̱a̱y ni kɛ jek kɛn ku cakɛ jek zaat. Cɛ jek kɛ kɛ. Cɛ jek kɛ kɛ. Nyandɛŋ riɛw jɛ, cɛ te mi cɛ lo̱k. Kɛ ɣöö ɛn wec mi ci wä nhiam kä cɛ wä jɔk. Ŋu ba kulɛ lɛli kä ka ŋa̱r rɔɔdiɛn i̱ tëëk mi la̱t kɛ rɛy wec. Muɔ̱c kɛ ji̱ kɛ position mi di̱i̱t. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱tkɛ. Nɔmɔ ɛ jɛ ɛnɔ. Cɛ lat ɛlɔ̱ŋ cɛ wee ɛn ram mi go̱o̱r wee tëë mi la̱t ɛ kä, ɛ la̱t ɛ kä. Wec cɛ thil luɔt. Wecdan cɛ thil luɔt. Go̱o̱r ni wee ba cieny. Nyandɛŋ wec cɛ wee ŋuɛ̈ni kɛ i̱ yɛn kɛ yɛn, kɛ dual yɛn. No, ŋuɛ̈ni cikɛ dual. Ŋuɛ̈ni kɛ dual kɛ ŋuɛ̈ni kiɛn, kɛn Bor. Ŋuɛ̈ni Bor kɛn dual. Cɛ ji̱ Nyandɛŋ cuc a baab, i̱ yɛn ca baab i̱ cia dual. No. Mal mi gɔaa cä yɛ ner. Ca baab ni Nuɔ̱ɔ̱ri, ken kɛ dual. Ca baab ni Nuɔ̱ɔ̱ri ka ko̱o̱r ma te mi li̱w kɛ. Yɛn pa̱nykun yɛn, ji̱ Bor, kɛ ji̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn, kɛ yɛn tekɛ diw tɔ. Mäni ji̱ kuec Jubä. Nuɔ̱ɔ̱ri lät kɛ lät, lät lät kɛn duŋ lät kɔn kɛ lät lät Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Ma wec ciɛ canɛ cieny. Cɛ ji̱ Nyandɛŋ ŋa̱t diri bɛl tɛ. Bɛl nɛɛkun. Bɛl nɛɛkun. Bɛl nɛɛkun kɛ ɣöö nɛɛkun ɛ kɛn tekɛ diw tɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri lät kɛn la̱t yɛ. Cikɛ te thi̱n ɛn ɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri lät kɛn min lo̱k kɛn ci kɛn ɛ lar wec ɛ da̱k kɛ da̱k. Li̱wkɛ nakä kɛ kɛn ɛ kɛ ram. That's it. Ciɛ kɛ ji̱ Nyandɛŋ. Diɛ läri ni gaatkun läri ni kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu jɛ bap. Cikɛ ca bap diaal. Ca bap Nuɔ̱ɔ̱ri lät kɛ lätkiɛn gakɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c wec ɛ da̱k. Ca bapkun mi ŋut ɛ ken kɛn ɛ ŋa̱c wec da̱k. Kɛ yɛn biɛ ŋa̱c tɔ. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. A ciarɛ jɛ yɛn ɛ cuɔm ti Nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔm ti la duɔɔr ti la ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ. Mal mi gɔaa, mal, mal, cä yɛ ner, ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Mäni yɛn a nyuak a tɔ ɣän bakä yɛ. A nyuak palɛ ji̱thun piny. Bä ben kä yɛ tɛmɛ. Ala Nyandɛŋ cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, kä Nyandɛŋ, ba woc mi ca yiɛn, kä rɛw kä jɛ. Mi ca yiɛn. A jɛn nɛnɛ i̱. I̱ jäli naath inɛnɛ, jäli naath, gɔ̱ɔ̱k naath rɔ baaŋ, gɔ̱ɔ̱k naath rɔ baaŋ. I̱ jiar ɛmɛ kenɛ mɔ bär bɛ wi̱c leny. An Nyandɛŋ gat mi jɛ te ya yiɛn gat kä Kiir Mayardit cien ruacdɛ dee nɔmɔ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ kɛɛliw. Ko ci Nyandɛŋ, Nyandɛŋ yɛ kumɛ car kä Nyandɛŋ ya kuany. Kiir Mayardit Nyandɛŋ wä cɛ dee yiɛn kä ni ɛn cien ruacdɛ dee nyɔk li̱w. Dee kuan thar cow, thar cow, thar cow. Ko thar ram mi la kuäär mal mi gɔaa lɔ. Ji̱n Kiir, Nyandɛŋ yɛn ni jɛ cɛ thia̱a̱y. Nyandɛŋ yɛ thia̱a̱y. Nyandɛŋ, ji̱n a bä wä raar bä rɔ mat gaat ikiɛn te dɔɔr ti ba wec de, bec kɛn yɛn. Mal ikäm ni jɛ Nyandɛŋ yɛn ɛ kɛ pɛth. Can Kiir ɛ ya Kiir. Zol dä, cuani Nyandɛŋ cɛ. La wee ba president kä wee kumɛ la jɔr. Kä wee kumɛ la jɔr. Obɔŋ Omɔt liɛpä din ken ɛn kueth in kä mɛ ka̱n ben ɛ yɛn bär. Liɛpä ɛn bakä yɛn, yɛn bär. Cu ɛn kueth, cu ɛn kueth. Ɛn bakä yɛn, yɛn bär. Ma cu yɛr kɛ kueth ka̱n yɛn kɛk bi ɛ kulɛ wä kueth ɛ gɔaa ni walɛ. Ɛ duŋ Nyandɛŋ kɔn ɛ lat. Kɛ bä ben yɛ tɛmɛ yɛn Anyuak, yɛn mi̱eth kuɔ̱n ti cɔal Anyuak kɛnɛ Gany. Ɛn jɛ. Wanɛ mɔ. Ji̱n ɛ kac lɔrä, wël ciɛ kac lɔrä. Kac ni tɛɛ lɔr, ciɛ kac lɔrä. Gat gua̱a̱r bi ruacni kɛ thok Nuäärä Obɔŋ Omɔt kac lɔrä. Ca, Wä wä diɛ käl kɛ wa gɔy ka nua. Diɛ käl kɛ wa gɔy. Yɛ liŋ wɛ. Ɛ wanɛ mɔ Nyandɛŋ Kiir. Nyandɛŋ wali yɛn ɛ kɛn ni ŋäth. Cɛ dhiay rɛy Juba. Kiir. A wä ci wä South Africa, ci jɛ lɔ ruac ɛn ɛmɔ. Mal mi gɔaa lɔ, mal ɛ kuny. Täämɛ Nyandɛŋ jɛ thuɔ̱k. Ay, ba yan i̱ a duel ɛn täämɛ. Mi wi̱i̱ wee, täämɛ cɛ thia̱k wä bɛ yi käp Kiir. Nyandɛŋ yɛn i̱ jɛ. Kɛ wä jɛn la ruac ɛ lɔrɛ. La dɛ ti cɛ liŋ. La Nuääri li̱w kɛ gua̱a̱mɛ. Ca dhɔn Nuääri waŋ cɛ ruac. Kuec mi kuɔl ɛ lat ɛ täämɛ. Kɛ ŋa̱a̱ni ti lat ɛ kɛ i̱ dual kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tin dual. Kä Nuääri tekɛ ko̱o̱ri ciaŋ gua̱th ɛ diaal. Bok kɛn kɛ riath diaal i̱. Ŋa̱a̱ni lat ni gaatkiɛn wa lat ni jiɛn dɛŋ kani. Mal mi gɔaa. Kɔn Nuääri mat ni kɛ ko̱o̱r. Anɛ yɛ mathi. Nyandɛŋ. Dee kulɛ te ri ciɛ lar cia dual kä yɛn nɛy ti ci käp kɛ yio̱w. La̱a̱t kɛ yɛ majanɛ Kiir Mayardit. Nɛy ti la̱a̱t kɛ baaŋ. Nas shagalin majanɛ bidun ma yɛ. I̱ kä yɛn i̱ tëë kuäär mi te thi̱n. Kuäär mi ta̱a̱ cunɛ yakä. Nyandɛŋ tëë cuɔ̱ŋ bɛ wä cia dual. Kɛ wä thil nɛy ti dee lät lɔrä kɛ däwlä mi te yio̱w. Tëë liɛth, tëë da̱a̱p, tëë kɛ ŋu, tëë kɛ ŋu, tëë kɛ ajat kɛ tir. Kä lɛ riɛn lɔrä bidun ma yɛ. Kä Nyandɛŋ dee kulɛ lar i̱ kɛn yɛn dual i̱ cikɛ yɛn wuni. Nɛy ti lɛ baaŋ cäŋ ni yiëë ci kɛ käp kä mi lar kɛnɛ ni ɛn Dɛŋ kani ɣaar cia dɔr ni ɣaar dɔr ɣaar ni Dɛŋ kani ti. Kä Dɛŋ kani gul ɣaar ti thil luɔt dee gul lar baaŋ ma jia̱a̱n ɛmuc kɛ dual. Lakin te nɛy ti cäŋ ɛ jiäk kɛ Dɛŋ kani kɛ ɣöö kɔn Nuääri thil yio̱w ti go̱o̱r nɛy kɛ. Kɔn Nuääri te nɛy dɔɔr ni nɛy kɛ naath thil yio̱w ti go̱o̱r nɛy kɛ yɛn ɛ yɛn go̱o̱r yio̱w tɔ. Kɛ yɛn dee riɛk tɔ nɛy ti ci käp kɛ yɛn. La̱r kɛ yɛ ma jia̱a̱n ci na käp i̱ ken yɛn i̱ tëëk ɛ kum mi lat i̱ kan dee kan i̱ wa ku leli. Mal mi gɔaa. Ji̱n Nyandɛŋ ti cuɔ̱ŋ duundɛ ba yi kulɛ yɛn. Ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t ruac in lat ruac in lat la lat ni ciek. Kɛ ɣöö ji̱n yi ciek kä ra̱a̱k cäŋ ba yi näk ba yi kä kuny kut ki cuaadu kɛ cuaadu gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö Gäräŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱i̱t an di̱i̱t bia ro̱ŋ thi̱n yɛn ji̱ gɔal kä ra̱a̱ŋ diaal. Thil la ram mi bi te di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱ cä wä nɛn wi̱c Jubɛ kal kɛɛliw mun ja thi̱n ba yi mat thi̱n ba gaat bi diaal mat thi̱n bia te mundun yɛn ji̱ gɔal kä ra̱a̱ŋ. Kiir mëë dee yɛn dɔɔr ni ŋi̱i̱cɛ la läŋä ni yɛn ni yɛn ji̱ gɔal kä ra̱a̱ŋ. Ya ŋuc cɛ kual ku pay jäk ɔ ɛ jɛn la di yɛ di̱n cäŋɛ ni ciel mi cikɛ wä nɛnɛ ci kɛn wi̱c ɛ bäl ɛ jɛn ciel la di ni Kiir kɛ ɣän Kiir cɛ dee mɔ bä ɛ bɛ yɛ läŋ yɛn ji̱ gɔal kä ra̱a̱ŋ dee kumɛ lɛ lat. Tɛnɛ a gɔ̱k gɔ̱k lɔrä kɛ kac. Kac, kac wec mi thil mi ti thi̱n. Ti cuɔ̱ɔ̱ŋ bi wä bi na ja̱l ɛnɛ. Ɛn na gɔ̱k na rɔ lɔrä. Ɛ wec mi ci dak. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ a Kiir tha̱a̱r cɛ. Cɛ in ta̱a̱ tha̱a̱r wä ni ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋni. Nɔmɔ ji̱ Nyandɛŋ. Rɛy ni jɛ ni thi̱n mäni a yɛn. Kɔn tɛmɛ ba yɛn thi̱n kä ba yi woc. Cut bit a yi yɛn kɛ. Ba kulɛ a ciek a ra̱a̱ŋ yɛn. Kɛn Bor nyi dual dual ɛ tɔ̱ bi kɛn kulɛ guic mi te thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ruac kɛ i̱ tëë Gäräŋ mi ci wec lɛl. Gäräŋ kä wec ɔn da̱k kɛ Kiir ɔ. Kiir ëë kula raan lɔr ɔ tha̱a̱ki. Jɛn wä ni Nyandɛŋ ba kui̱ yɛn. Bia kulɛ guic yɛn Bor nyin dualä duun ɛ tɔ̱. Mëë dan cia rɔ mɔni kɛ Red Belt mi gɔaa. Red Belt wun mëë cia rialikä. Ɛn täämɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ca bä riaw lɔrä. Nyandɛŋ ji̱n ruac ci lat ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duundɛ ba i̱ yɛn kä ba i̱ woc a duundɛ ni täämɛ wa camɛ ni juaac. Camɛ ni juaac wa yaŋ ni mi̱eth cɛ päl. Ruac ëë ci lat mëë ci kɛn wä liŋ ɛn ɛ kɛn ji̱ gɔaa la man kɛ jɛn a duut kɛ man kɛ nɛrɛ. Wa mëë ci kɛn ɛ liŋ ruac ɛmɔ wa kɛn kɛ niɛn cäŋ ɛ ruac cäŋ ɛ da̱a̱ ruacdu kɛn kɛ niɛn. Ɛ täämɛ lat kɛn ɣöö min lat kɛn planning kɛ mi ba lɛt kä ji̱. Kɛ ŋa̱ckɛ kɛn Bor thilɛ kɛ luɔt Bor kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛn Bor ma na sakit. Ɛ duŋ mi kula Nuäär mumkin lakin kɛ Bor banɛ thilɛ mi bi kɛn lɛl. A nyin ku da̱a̱n kärɛw a jɛn wa i̱ yɛn kiɛ ba i̱ woc ɛ kärɛw ɛ tɔ̱ ba lɛt kä ji̱ tɔ. Ku yi kumɛ wä la jɔ̱ɔ̱r kä public. Kumɛ Kiir, kumɛ mi gɔaa, kumɛ mi ca la cɔw, kumɛ mi ca la cɔw ɛ Kiir. Biɛ kulɛ wä däk ji̱n kiɛ jɛn kuäär puɔ̱nydɛ ci cɔw la cuŋ biɛ kulɛ däk kumɛ ɛ la cɔw ni walɛ riɛk du nyaandɛ. Cäŋ lɛl ruac ciɛ ɣöö ba yi ku yiɛn ni kɛ ɣöö bäth i̱ ji̱n bɔr. Duŋ ciɛ ji̱n bɔr dee mi dee leli kɛ ŋa̱ckɛ Bor thilɛ kɛ luɔt. Mëë ci kuɔl wä riŋ ɛ yur yur ni dan i̱ ɛ gaak kɛ Kiir cua wä luɔ̱ny ni ɛ jɔk kä ŋa̱t. Kä mi la cua lo̱w. Ɛ jɛ a kui̱c ɛmɔ a ruac ɛmɔ a Nyandɛŋ cɛ ŋɛɛny. Täämɛ Nyandɛŋ cɛ kɛc yɛn ji̱ Nyandɛŋ guɛcɛ Nyandɛŋ agɔaa. Ɛmɛn a diɛn ɛ duŋ Anyuak. Anyuak. Anyuak ci kɛn duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱l ci kɛn ba̱a̱th dua̱ny mac. Ci kɛn a ba̱rɛ bäthä mi la kɛn a lɛn iwet. Ɛn täämɛ ci kɛn a näk jɛn la lät kɛnɛ ku Anyuak ci ka terrorist. Kä Gambɛla Ethiopia ci ka terrorist. Mi ba lɛl kɛ ni Anyuak nakä nikɛ. Nakä nikɛ. Thilɛ mi päl cuarɛ lɛl ruac kɛ kɛc thilɛ mi lat yɛn kɛ kɛ nakä nikɛ. Nakä nikɛ mi cia kɛ jek cia kɛ jek la ɣöö ci kɛ raan ci kɛn duɔl lat la ba ka nakä nɛy ti jiɛn diɔ̱k nɛy ti jiɛn ŋuan thuɔ̱ɔ̱dɛ bäs. Thilɛ mi lat yɛn kɛ kɛn dɛy kuɔ̱ɔ̱nɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ ŋa̱a̱ni that. They are nothing to us. From now tɛmɛ ni ɛ tɛmɛ. Mi ci kɛ raan cak näk nakä nikɛ lapɛ ka nakä cärɛ kɛ rɛc muc la rɛc la cam kɛ nakä kɛ cärɛ kɛ kɛ lapɛ kä wa thua̱a̱t piny bia näk dan. Tɛn mi cɔal Anyuak mi ŋäc kɔn Anyuak cakɛ päl kä gua̱c ci bär this time banɛ kɛ jaak bikɛn cäŋ jiäk kä Ethiopia. Kɔn leny kɔn kɛ kɔn la majority kä kɛ tɔ that they are nothing. They are nothing to us. Ku kɔn kɛ la päl la kɔn kɛ a päl. Bikɛ kulɛ nyieth. From now nakä kɛ. Mi kɛ raan näk nakä kɛ ɛn mi cia jek nakä jɛ. Thilɛ mi lat kɛ lɔŋ. Bullshit. This is bullshit. Mi lɛt Anyuak. A tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ thilɛ mi cɔal i̱ ɣöödi. Ɛn mi cia jek nakä jɛ. Thilɛ mi päl yɛn ɛn muɔɔr. Ko̱ dunia ni a nyieth. Ca nyieth, nyieth, nyieth. Anyuak kɛ ŋa̱a̱ni kɛn kɛ ŋa̱a̱ni dha̱a̱dɛ. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Mɛ mɛ lar yɛn Nuääri. Thilɛ kɛ license mi a ka̱m kɛ kɛ näk Nuääri. Bi kɛn ba̱a̱th ni wa päth bi kɛn kɛ näk. Yɛn bä ba̱a̱th ni kiɛn jäl kɛ kɛ ilɛɛr kɛn duɔ̱ɔ̱p a buɔ̱ɔ̱pä nakä kɛ bä. Nakä kɛ kɛ wä kɛn kɛ ba̱a̱th ni ti jäl tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ilɛɛr kɛn duɔ̱ɔ̱p a buɔ̱ɔ̱pä. La ba wiaa mäth nakä kɛ bä. Dunia ni nyieth kɛn Anyuak. Nyieth nyieth thil mi nyieth mi ti kui̱dɛ. From today bä muk kɛ wä ci kɛn ɛ gɔ̱rä nin ci kɛn ɛ gɔ̱rä nin i̱ wäär i̱ cuarɛ nin ɛ kɛn kɔn raan näk ɛ kɛn raan näk bä kɛn nakä kɛ bä dhaatu ɛn mi cia jäk rɛ nakä jɛ. Thilɛ mi lat kɛ lɔŋ bullshit. Ci kɛn ɛ gɔ̱rä walɛ cuarɛ nin ɛ kɛn kɔn raan näk kä cuarɛ nin bä kɛn yɛn kɛ näk. Thilɛ mi lat kɛ lɔŋ. Kɛn kɛ ŋa̱a̱ni dhaatu they are minority. Kɛn kɛ minority. Tëëkɛ minority ti dee majority disturb. From now thilɛ mi banɛ lɛ lat kɛ kɛ. Ci kɛn näk ɛ kɛn kɔn näk banɛ kɛ näk. That's it. Ko̱lɛ kɔn ka päl ba wä tëëkɛ mal thilɛ mal mi go̱o̱r kɔn ɛ ka Anyuak ɛn mɔɔr. Ɛn lia̱a̱ go̱o̱r kɛn ma let us continue. Ɛ kɛn kɔn näk banɛ kɛ näk mi ca kɔn näk banɛ kɛ näk. Thilɛ mi lat kɛ lɔ. Thilɛ mi lat kɛ. From now. Ɛn wäri dhar wä kɛ raan wä näk nakä kɛ bä kɛ wäri thilɛ mi lat kɛ lɔ. Bol in kɔn ci wä katdɛ ci wä kɛ na go̱r ya puɔ̱ni kiɛn naŋ kɛn diaal puɔ̱ni kiɛn kɛn diaal Bol in ti ci wä katdɛ ɛ walɛ ca puɔ̱ni kiɛn ya kɛ naŋ kɛn diaal. Puɔ̱ni kiɛn ya kɛ naŋ kɛn diaal cikɛ wä thil puɔ̱ni. Bol in ya jakä katdɛ wä kɛ na go̱r nɛ di dee wä jakä thilɛ kɛ puɔ̱ni nɛ di tëëdi ɛŋu jakä kɛ thil puɔ̱ni ɔ why? Ɛŋu jakä kɛ thil puɔ̱ni ɔ? Jakɛ thiɛ phone ni le. From now bä wi̱cdä nyɔk ɛ loc kä kɛ kɛ ɣöö ruacdiɛn cä päl gua̱a̱c ci bär. From now tɛmɛ ni ɛ tɛmɛ bä duniɛn bä lat thawali ɣöö ba kɛ näk kɛn a nyuak. Cä kɛ päl kä gua̱a̱c ci bär cä biɛt ɛn i̱ a nyuak. Cia nɛn kɛ waŋdun thilɛ mi lat kɔn ɛ gaat gua̱a̱r kɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn ba̱a̱n ɣöö a päl bia gaat wä näk kɛn ɛ män näk yɛn gaat kɛn ɛ män. Yɛn a nyuak 100,000 kɔn a kɔn di. Obongo Mɔt kɔn a kɔn a di kɛ kɔn 4 to 5 million. Dee yɛn dee 100,000 derɛ 4, dee 3, dee 4 million kä. Bɛ kac mi ŋuɛn ama. Te yɛn a dee baam ni nu. Obongo Mɔt te yɛn a dee baam ni kɛn a rian nhiali. Kä mi la yia däk ni cia ko̱ri da̱a̱n di yan a tɛɛr kä thil mi luäŋ yɛn. Cia bä ni yɛn kɛ bäth bia rɔm a tɛɛ a yɔ bia bath kulɛ yan mac tëë ko̱r mi luäŋ yɛn a Obong. Obong tëë ko̱r mi luäŋ yɛn ci yɛn a tɛɛ ni rɔɔdun rɛy duɔ̱ɔ̱r bia bath kulɛ yan mac cia ko̱r mi luäŋ. Kɔn wärä kɛ kɔn 4 to 5 million ya kɛ dee yɛn mi nyiey 100,000 dee yɛn mi nyiey kɛ 4 million to 5 million. Only 1 million dee yɛn nyiey kɛ jɛ kɛ yɛn 100,000. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö di thilɛ mi bil thi̱i̱r ɛ yɛn bi ɛ thi̱i̱r. Täämɛ nakä näk yɛn rɔ bɛ ji̱ nakä kɛ kɔn nɛy dhɛy dhorkun ba yɛ näk ɛ näk ɛ jiäk this time, näk ɛ ba näk yɛ a nyuak cia bi nyɔk. Mɛrɛ jɛ continue näk ɛ ba näk yɛ this time. Cia bi nyɔk pa kan yɛ näk ni wä näk ɛ ba näk yɛ this time cia bia look. Kɔn wärä kɛ nɛy naath ɛ näk ŋäc yɛn ɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ni nɛy naath ɛ näk ŋäc yɛn ɛ. Ciɛ ni̱e̱w wä bi nɛy nyiey kɛ a nyuak ni nyiey.